Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Национ музеймӕ президент радта дыууӕ экспонаты, уыдонӕн иу балӕвар кодта Владимир Путин, иннӕ лӕвар та райста Донецкы республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй. Ног ахуыры азмӕ Дзауы районы скъоладзаутӕ райсдзысты лӕвар. Арӕзт ӕрцӕудзӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан. Ӕмбӕлон медицинон лӕггӕдтӕ райсӕн ис Ленингоры поселочы рынчындоны. Уырдыгӕй нӕ репортаж. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта ӕппӕт ирон адӕмӕн Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбоны цытӕн. Арфӕ дзырдӕвзагӕ ацы бӕрӕгбон иу кӕны нӕ адӕмы кӕмфӕнды куы цӕрой, уымӕ нӕ кӕсгӕ. Уадз ӕмӕ нӕ ацы бӕрӕгбон та ноджы тынгдӕр ӕрбангом кӕнӕд. Уастырджы нын ӕххуыс кӕнӕд цыфӕнды зындзинӕдты ныхмӕ лӕууынӕн ӕмӕ нӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Джиуӕргуыбайы хорзӕх уӕвӕт мӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕн. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм Джиуӕргуыбаимӕ ӕртыккаг къуыри нысан кӕнынц Уастырджийы бонтӕ, уый у лӕгты дзуар. Сылгоймагӕн йӕ ном нӕ дзуры. Хуыцаубоны аргӕвдынц гал ӕмӕ фӕкувынц Хуыцаумӕ. Уый у Хуыцауӕн йӕ зӕхмӕ кӕсӕн бонтӕй иу. Къуырисӕры, ома ӕхсӕв та вӕййы Уастырджимӕ кувӕн ӕхсӕв. Алы ирон лӕг дӕр ӕм скувы, цӕмӕй йын хъахъхъӕна йӕ хӕдзар ӕмӕ йӕ фӕндаггонты. Къуыри дӕргъы адӕм фӕбадынц цӕлы фынгтыл. Дыккаг къуыри хуыцаубоны та вӕййы фӕдзӕхсӕн бон, уый фӕстӕ къуырисӕры та вӕййы йе рвитӕн ӕхсӕв. Аци изӕр алы бинонтӕ дӕр акӕнынц кусарт, сӕйраджыдӕр ӕргъӕвстой сӕгъ. Джиуӕргуыбайы къуыри фынгыл ӕвӕрынц стур ӕмӕ фысы фыд, кусарты сӕр, ӕртӕ уӕливыхы ӕмӕ бӕгӕны. Уый фӕстаг къуырийы дӕргъы сыхӕгтӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ кӕрӕдзимӕ цӕуынц уазӕгуаты ӕмӕ цӕл ӕмӕ минас кӕнынц. Арбаты хуыцаубоны уыдис алы ран дӕр. Хуыцаубон ӕргӕвстой галтӕ, ме хуыдтой галӕргӕвдӕн хуыцаубон. Ӕмӕ-иу нӕмӕг нӕ уыди, мӕ гал ӕргӕвстаккой, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ кусарт акодтаиккой, мӕ усы кусарт уыдаид нывонд хъугӕн йӕ рӕуӕд иу азы дуайт, дыууӕ азы дуайт, ӕртӕ азы дуайт, уымӕн ницы нысаниуӕг уыдис. Уыцы бон стыр худинаг уыдис, ӕмӕ кусарт чи нӕ кодта, кусарт, хауи нымад цыдис иууыл дӕлдӕр мӕгуырдӕр адӕймагыл. Мӕ хуыдтой дӕлӕсин. Ирон дзырд дӕлӕсин чи у, уыдон сӕм стъолат хсыррагӕй иутӕ хуыдтой бынтон нӕ сӕрӕнгонд дӕлӕсинтӕ, уӕлӕсинтӕ, къӕлӕтджынтӕ. Ну, дурна журжена, жидала тынг рагӕй сӕ нал журжинӕн. Ерын къуырисӕры ӕз дӕр байздар мӕ зӕгъын, ӕмӕ худинаг уыдис уыцы адӕймагӕн йӕ нывонды сӕр-иу йӕ нывонды сӕр-иу сӕрмӕ бӕрзӕй-иу чи бахордта, чи бахордта сусӕгӕй, ӕнӕрхонгӕ ули худтысты. Ерын къуырисӕры куы байзӕра, уӕд та йын хуыдтой йӕ лӕгты ӕхсӕв, лӕгты зор. Мыкӕй зӕгъын хъӕуы, алы бӕтты дӕр ӕппӕты фыццаг хатт базардаиккой Уастырджи зарӕг. Ӕмӕ-иу худинаг уыдис сылгоймӕгтӕ, нӕ фӕцыдис сылгоймӕгтӕ зӕгъын, Джиуӕргуботӕ кӕнӕ Уастырджи хсӕв нӕ фӕцыди бынтондӕр, фӕлӕ хуыдтой лӕгты зор. Бирин абон къуырисӕры нӕ базари, мӕ гъеуӕдта-иу ӕргӕвстой сӕгъ, сӕгъ. Сӕгъ ӕргӕвстой уымӕн, мӕ сӕгъ у хӕйрӕджыты фос, хӕйрӕджыты фос. Мӕ зӕгъӕмӕн дӕ хӕйрӕджытӕй дын ӕргӕвдӕн дӕхи мӕ сымбӕлы ӕви ӕмӕ дарддӕр нӕ мӕ бордор. Мӕ алы хъӕуӕн дӕр уыдис йӕхимӕ хӕстӕг зор, мӕ-иу алы мыггаг арӕзта хицӕнӕй, мӕ кӕд ӕмӕ-иу дыууӕ мыггагӕй иумӕ сардысты иу ран иу хъӕу кӕнӕ ӕртӕ мыггагӕй, уӕддӕр-иу цыдысты иу зармӕ. Мӕ хуыдтой Уастырджи ӕхсӕвы кувӕн бон. Чырыстон дунейы абон ницы бӕрӕгбон у. Фарст рафӕлгъауыны нысанӕн мах бахатыдыстӕм Мады Майрӕмы аргъуаны дингӕнӕг фыд Яковмӕ. Это чисто народный праздник. И с христианством, ну, там связи то, что они параллельно просто идут. Может быть, корень имени Уастырджи, ну, там сейчас не будем филологически это рассматривать, и Святой Георгий там имеют определенные сходства. И как бы говорили, что Уастырджи это Святой Георгий. Тем более празднование было осеннее, осеннее празднование. И Поэтому они вот совпадают. И, может быть, для удобства или для этого это было вот так как-то связано. Но это абсолютно разные вещи, и мы должны это четко понимать с точки зрения православной церкви. Это вот выглядит вот таким образом. Нӕ республикӕйы бирӕ дзуӕрттӕ ис, кӕцытӕ хӕссынц Лӕгты дзуары ном. Мадымайрӕмы аргъуанмӕ куы ӕрбацыдыстӕм, уый фӕстӕ ӕрбайхъуыст, зӕгъгӕ, Згъудеры дзуар та радон хатт ныппырх кодтой. Мах уым баййӕфтам криминалон милицийы кусджыты. Уыдон уагътой фӕдагурӕн куыстытӕ. Фӕткхалӕн цау арӕзт кӕм ӕрцыд, уыцы бынатӕй ницы фесӕфт. Уазныв ӕмӕ цырагъдон уыдысты фӕлдӕхт. Фыдгӕнӕг бабырыд дуарыл. Криминалисттӕ архайдтой фыдгӕнӕджы йӕ уӕлвӕд ссарыныл. Иуыл сӕйрагдӕр верситӕй сӕ иу уыд, зноны бӕрӕгбоны фӕстӕ фыдгӕнӕг расыгӕй дзуармӕ бацыд ӕмӕ дзы мысайнӕгтӕ куыннӕ ссардта, уӕд смӕсты ӕмӕ сӕ ныппырх кодта. При осмотре, значит, оперативной группой места, вот этого места, значит, нами было обнаружено, что внутри был совершен акт вандализма. То есть все иконы и все, что там находится, ну, церковная утварь, они были разрушены. Фӕдагурӕн мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр конд цӕудзысты. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, дзуары фыдӕхы ми чи ракодта, уый хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй рабӕрӕг кӕнын, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг арӕзт фыццаг хатт не рцыд. Уӕлдайдӕр та уый арӕзт ӕрцыд Джиоргуыбайы къуырийы. Цоциты Марианнӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Ӕрӕджы президент Бибылты Анатолийӕн Уӕрӕсейы президент Владимир Путин фембӕлды рӕстӕджы бакодта зынаргъ лӕвар. Паддзахады сӕргълӕууӕг лӕвар радта Национ музеймӕ. Паддзахады ӕмвӕзады лӕвӕрттӕ ӕвӕрд цӕудзысты музейы президентон лӕвӕрттӕн цы экспозици рахицӕнгонд ӕрцыд, уым. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Национ музейы директор Зассеты Мерабимӕ, цӕмӕй музейӕн балӕвар кӕна Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин официалон фембӕлдтыты рӕстӕджы нӕ президенттӕн цы балӕвар кодта, уыдон иууылдӕр. Нырӕй фӕстӕмӕ уыдон ӕвӕрд уыдзысты Национ музейы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ лӕвӕрттӕ бакодта президент махӕн. Уыдон махӕй тынг зӕгъдӕр ӕмбарӕм конкретон ӕгъдауӕй президенттӕн лӕвӕрд ницы, фӕлӕ сты Ирыстоны лӕвӕрд, ирон адӕмӕн, Ирыстоны адӕмӕн лӕвӕрд. Ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ мӕнӕ басӕттӕ кодтон, сӕ цӕмӕй музеймӕ радтам ӕмӕ чи ссӕуа, уыдонӕй уыной, сӕ аххос ис фыццагдӕр Уырысӕн махмӕ, стӕй Уырысы цы хуызӕн фидар адӕм уыдис. Ирӕттӕ, кӕсы ирӕттӕ хӕсгӕ дӕр кодтой, кӕсы ирӕттӕ кусгӕ дӕр кодтой, кӕсы ирӕттӕ ирон ном дӕлӕмӕ никуы руагътой, ме ххуыстой бӕрзонд. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, алы адӕймаг дӕр, алы адӕймагӕн дӕр ӕхсызгон уыди, куы ӕрбацӕуа ӕмӕ сӕ куы фена, асы мигӕнӕнтӕ, кӕсы мигӕнӕнтӕ, уыдысты Уырысы къухы, Уырысы ӕфсады ӕмӕ ирон адӕмы къухы кӕстӕ тох кодтой Туркимӕ дӕр кӕстӕ, сӕхи фенын кодтой сӕйдӕр, куыд хъайтар адӕм, афтӕ. Алкӕмӕ дӕр ӕхсызгон уыди, уый сӕ фенӕуӕд. Музейӕн ацы экспонаттӕ сты, аргъ скӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм лӕвӕрттӕ, зӕгъы Зассеты Мераб. Предметтӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи историон нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ уыдонӕй алкӕцы дӕр уыд ирон бӕгъатыры. Кастыстӕм махӕн президент куыд ӕмбӕлдис Уырысы президентимӕ ӕмӕ алчидӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, хуызӕнӕй бамбӕрста мах афтӕ бонӕй-бон нӕ ранг ӕмӕ нӕ авторитет фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ уыцы лӕвӕрттӕ чисто уыдон дӕр ӕууыл дзурӕг сты, ома мах уыдыстӕм ӕмӕ стӕм абон дӕр Уырысӕн сӕ партнертӕ. Мӕнӕн ӕвӕццӕгӕн Хуыцауы руаджы уый абоны онг ӕнтыстис, мӕн абонӕй фӕстӕмӕ дӕр хъуамӕ бантыса. Мах кӕй архайджыстӕм, цӕмӕй нӕм ссис уыдон дӕр, мӕнӕ нӕуӕгӕй сывахауа музеймӕ, уыдонӕн дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕвдисӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сын сӕ историйӕ базонӕм ӕмӕ сӕ лӕмбынӕгӕй куыд гӕнӕн ис, афтӕмӕй нӕ уазджытӕн бирӕ нӕ вӕййы алыхуызон адӕм ӕмӕ цӕмӕй уыдон дӕр бамбарой, ме базоной, мӕнӕн уӕлдай хатт банкъарой, кӕддӕр ирон адӕмӕн историйӕ кӕуды бынат уыдис. Ацы дыууӕ экспонатӕн ис хъӕздыг истори. Ӕхсаргарды хицау, уӕрӕсейаг инӕлар-лейтенант Хӕбӕлаты Сергей 1177 1178 азты уыд уырыссаг-туркаг хӕсты хайадисӕг. Уый уыд мӕскуыйаг ӕмӕ павловскаг ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты сӕргълӕууӕг, командӕ кодта Петрограды ӕфсӕддон зылды ӕфсадӕн. Хицӕн бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ йӕ дӕлбар уыд 700 мин адӕймагӕй фылдӕр. 1917 азы февралы революцийы рӕстӕджы фӕлвӕрдта Петрограды растад басӕттынӕн къухдариуӕг кӕнын. кӕныныл, фӕлӕ ӕфсад йӕ барамындмӕ нӕ байхъуыстой, ӕрцахстой йӕ ӕмӕ йӕ бакодтой Петропавловскы фидары. Фӕлӕ фӕстӕдӕр сӕрибаргонд ӕрцыд, ссӕрибар ӕй кодтой службӕйӕ дӕр, йӕ мундир ӕмӕ йын йӕ пенси ныууагътой. Стыр аргъ кӕнын чырысы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр аргъ кӕнӕм мах ам Ирыстоны дӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ацы хъамайӕн дӕр рӕсугъд бынат уыди. Ӕмӕ адӕмӕн суыдзӕн хъаруджын фыдӕлтӕ нӕм уыдис. Дыккаг экспонат ирон ӕхсонджын топпӕй та 1760-ӕм, 1774 азты туркаг хӕсты пайда кодтой хъазахъты ӕфсад. Ацы ӕхсӕнгарз фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ лӕвӕрдтой теркаг ӕфсады есаултӕ, иууыл хъӕбатырдӕр хӕстонтӕн. Фӕстагмӕ ӕхсӕнгарзы хицау уыд Тускъаты Александр. Куыд хуыздӕр афицер, афтӕ Тускъаты Александр службӕ кӕнынмӕ ӕрвыст ӕрцыд императоры бӕхджын ӕфсадмӕ, фӕстӕдӕр та нысангонд ӕрцыд императоры сӕрмагонд ӕфсадмӕ. Фыццаг дунеон хӕсты булкъон Тускъаты Александр командӕ кодта Сунжӕйаг Дзӕуджыхъӕуккаг ӕфсадӕн, фӕмард нӕмыджы схъисӕй Карпатты. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъайтар кӕй уыдис нӕ размӕ адӕймаг кӕй уыдис, уый тыххӕй йӕ мигӕнӕн дӕр бавӕрдтой. Ӕмӕ мард ӕрцыдис Карпаты хӕхты снарядӕй. Ӕвӕццӕгӕн, Ашалӕвӕры мард нӕй, стыр бузныг кӕй зӕгъын, уыцы президент Владимир Владимирович Путинӕн. Сӕйдӕр музей. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы экспонаттӕй дарддӕр ма Национ музей ӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн ӕндӕр экспонаттӕ дӕр. Уый размӕ ма президент Бибылты Анатоли музейӕн балӕвар кодта сӕрибары ӕхсаргард, кӕцы арӕзт ӕрцыд нӕ эрӕйы ӕртыккӕгӕм цыппӕрӕм ӕнусты. Уый паддзахады сӕргълӕууӕгӕн балӕвар кодтой Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Это называется меч свободы, гладиус ближнего боя, и эффект его был именно рубящий. Рубящий, не колющий эффект, а рубящий. Здесь очень интересный орнамент, который в наше время достаточно сложно было сделать на такого качества стали. Буквально на днях он найдет свое место в президентской экспозиции. Президентон экспозицийӕн Национ музейы цы бынат рахицӕн кодтой, уым уал ӕрывӕрдтой Цӕгат Ирыстоны арӕзт згъӕрхӕдон. Уый дӕр музейӕн балӕвар кодта президент Бибылты Анатолий. Хуссар Ирыстоны президенттӕн цы лӕвӕрттӕ бакодтой, уыдон иууылдӕр ӕввахс рӕстӕджы равӕрдзысты Национ музейы ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон суыдзӕн, нӕ бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕн хӕлар бӕстӕты официалон фембӕлдты рӕстӕджыты цы лӕвӕрттӕ бакодтой, уыдон фенын. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий арфӕтыл арвыста Мӕскуы ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кириллӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг ын загъта ӕнтыстытӕ йӕ хӕрзиуӕгон архайдӕн. Ныртон дӕр темӕтӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры нӕ республикӕ нысан кӕны хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бонӕй. 1989 азы ирон адӕм сӕ райгуырӕн бӕстӕ знагӕй бахъахъхъӕнынмӕ растадысты стырӕй чысылӕй. Уӕд Гуырдзыстоны фарс домдта, цӕмӕй горӕты центры ауадзой сабырдзинады митинг ӕмӕ ахӕм сайӕн ӕгъдауӕй ӕрбаирвӕзой горӕтмӕ. Фӕлӕ Ирыстон у хӕдбар. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь кӕд агрессийы райдианы бон у? Почему? Что? Я? А. Самаджи кӕд исты не тузахтуна? Информацион рауагъд «Абон». Абон. Президент Бибылты Анатолий арфӕтыл арвыста Мӕскуы ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кириллӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг ын загъта ӕнтыстытӕ йӕ хӕрзиуӕгон архайдӕн. Ныртон дӕр темӕтӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры нӕ республикӕ нысан кӕны хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бонӕй. 1989 азы ирон адӕм сӕ райгуырӕн бӕстӕ знагӕй бахъахъхъӕнынмӕ растадысты стырӕй чысылӕй. Уӕд Гуырдзыстоны фарс домдта, цӕмӕй горӕты центры ауадзой сабырдзинады митинг ӕмӕ ахӕм сайӕн ӕгъдауӕй ӕрбаирвӕзой горӕтмӕ. Фӕлӕ ирон адӕмы уӕдӕ хъӕбатырдзинады руаджы абон Ирыстон у хӕдбар. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь кӕд агрессийы райдианы бон у, уӕддӕр махӕн фыдохы бон нӕу, уый у нӕ иудзинады бон. Махӕн та нӕ хӕс у, цӕмӕй уӕды цауты фӕдыл дзурӕм рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕмӕ сӕ зонгӕ кӕнӕм. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы ирон адӕм цы хъӕбатырдзинӕдтӕ равдыстой, уыимӕ. Мах ӕрфарстам ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ студентты, ацы боны тыххӕй цы зонынц ӕмӕ йын цы нысаниуӕг дӕттынц, уый фӕдыл. Гуырдзыйы неформалтӕ ӕрхъавыдысты Ирыстоны зӕхх сӕхи бакӕныныл. Фӕлӕ нӕ Иры лӕппутӕ кӕрӕдзийыл хӕцгӕйӕ слӕудысты знаджы ныхмӕ, не рбауагътой знаджы нӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ӕмӕ ныр мах стыр бузныг стӕм, нӕ бӕстӕйы ахӕм хъайтартӕ кӕй уыдис ӕмӕ ныр кӕй цӕрӕм цъӕх арвы бын. Ӕрхӕццӕ кӕн дӕ ныртӕккӕ ноябры бын гуырдзиаг агрессортӕ хъавыдысты Батумы Ирыстонмӕ. Ирыстоны хъӕбатыр лӕппутӕ куы базыдтой, гуырдзиӕгтӕ Батуммӕ хъавынц, слыгъдысты ӕмӕ сӕ баурӕдтой. Не рбауагътой знаджы Ирыстоны зӕхмӕ. Мах хъуамӕ кад кӕнӕм уыцы лӕппутӕн, кӕдон слӕудысты Ирыстоны хъӕбатырдзинадыл. Ноджы ма фӕнды раарфӕ кӕнӕн Ирыстонӕн стыр Уастырджийы бонтӕ ма ныххуыс кӕнӕн. Уыцы бон 1989 азы нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ афтидармӕй слӕудысты гуырдзиаг лӕгхорты ныхмӕ. Нӕ фӕтарстысты сӕ ӕвзонг удтӕн, равдыстой стыр лӕгдзинад. Мӕн фӕнды бузныг зӕгъын уыцы хъӕбатыр лӕппутӕн. Мӕирӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй алкуыдӕр хайджын уа ахӕм лӕппутӕй, цӕмӕй макуал фена ахӕм уӕззау бонтӕ. Республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны, зӕгъгӕ, хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты рӕстӕджы Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕныл уадзӕн пункттӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзысты дыууындыккӕгӕм ноябры райсомы ӕхсӕз сахатыл ӕмӕ сӕ куыст сног кӕндзысты дыууын цыппӕрӕм ноябры дыууын иу сахатыл. Наркотикон буарад хъӕддаг гӕн стыр зиан хӕссы адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Хъыгагӕн та фӕстаг рӕстӕджы уымӕй райдыдтой пайда кӕнын. Ацы наркотикон буарадӕй пайда кӕнынӕн цы фӕстиуджытӕ вӕййы, уый тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы ӕрмӕг. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы регистрацигонд не рцыд афтӕхуыйнӕг уӕззау наркотиктӕй пайда кӕныны фӕдыл иунӕг цау дӕр. Оперативон информацийы анализ ӕмӕ статистикон хыгъд ӕвдисы, зӕгъгӕ, ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны хъуыддаг нӕ республикӕйы территорийыл у стабилон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хорз хъуыддаг у, фӕлӕ хъыгагӕн бирӕтӕ уӕддӕр ссарынц ӕндӕр фӕрӕзтӕй дӕр спайда кӕныны амал. Фӕстаг рӕстӕджы ногӕй райдыдтой гӕнӕй пайда кӕнын. Уый у хъӕддаг гӕн, кӕцы зайы нӕ республикӕйы территорийыл. Уымӕй фӕстӕдӕр саразынц марихуана. Ацы кӕрдӕг дымынц бирӕтӕ, сылгоймаг у ӕви нӕлгоймаг, цы кары у ӕмӕ цахӕм диныл хӕст у, уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Сотрудниками нашего управления регулярно проводятся рейдовые и оперативно-розыскные мероприятия по обследованию приусадебных участков наших граждан как на территории города, так и в районах республики. 2017 год сотрудниками нашего управления было привлечено к административной ответственности в соответствии со статьей 10.5 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации, что предусматривает ответственность за незаконное культивирование наркосодержащих растений, 6 человек. За аналогичный период прошлого года 3 человека. Также за 2017 год к уголовной ответственности было привлечено по статье 231 Уголовного кодекса Российской Федерации было привлечено 7 человек. Ацы хъуыддаджы иууыл цымыдисондӕр уый у, ӕмӕ чи дымы, уыдон се ппӕты дӕр фидарӕй кӕй уырны, марихуана хуымӕтӕг кӕрдӕг кӕй у, ӕмӕ пайда кӕнын кӕй ницы зиан хӕссы. Фӕлӕ уый наркотик кӕй у, уый сӕ уырнгӕ дӕр нӕ кӕны. Афтӕмӕй та хъуыддаг бынтондӕр у ӕндӕрхуызон. Уый наркотик кӕй у, ууыл специалисттӕ дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнынц. Это наркотик, это однозначно. Там вообще сомнений быть не может. Это группа тетрагидроканнабиоидов, такое вот длинное название, в общем, но он относится, он официально отнесен к группе наркотических веществ. Ӕвзӕр зӕрдӕйыуаг, ӕнӕбындур агресси ахӕм сты марихуанайӕ пайда кӕныны фӕстиуджыты иу хай. Адӕймаг дзы иудадзыг пайда кӕнын куы райдайы, уӕд ӕппынӕдзухӕй вӕййы лӕмӕгъ. Ацы хъуыддаг баст у, адӕймагӕн марихуана йӕ тых кӕй хӕры, уыимӕ. С чем мы вот наркологи обычно сталкиваемся, то есть он действует на все, и на сердце, и на печень, и на почки, и на репродуктивную систему. Но вот мы с чем сталкиваемся, это нервная система. То есть вот на сегодняшний день марихуана, употребление марихуаны, даже вот эпизодическое употребление марихуаны, оно, его последствия могут быть абсолютно непредсказуемыми для нервной системы. Марихуана алкӕуыл дӕр ӕндавы ӕндӕрхуызон, ӕгӕрыстӕмӕй иу бадымдӕй дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ сриссой нуӕрттӕ. Уӕнгты фӕзыны тас, кӕцы цадӕггай кӕны стырдӕр ӕмӕ свӕййы ахӕм низ, кӕцыйӕн зын у хос кӕнын. Бирӕ хос кӕныны фӕстӕ фылдӕр хатт уыцы низ гӕнӕн ис ӕмӕ фӕстӕмӕ сног уа. Есть момент, есть такие вот неспецифические гепатиты. То есть это гепатиты, вызванные не вирусом гепатита С, не вирусом гепатита Б или А. Это, нужно сказать, ну, иначе их еще называют токсическими гепатитами. При выкуривании марихуаны они развиваются очень быстро. Печень на это реагирует довольно быстро и однозначно. То есть печень вообще сама по себе очень благодарный орган, очень благодарный орган, да? Он быстро восстанавливается при других заболеваниях, например, да? Если даже при употреблении алкоголя, если человек вовремя прекращает это, печень может восстановиться, лишь бы не дошло там до цирроза и до серьезных гепатитов. Но вот при постоянном употреблении марихуаны там происходит значительное нарушение его функций, которые вызывают вот эту худобу. 2010 азы ист ӕрцыд закъон наркотикон ӕмӕ психотропон буарадты фӕдыл. Хаст ӕм ӕрцыд серьезон ивындзинӕдтӕ. Ныр ӕртӕ бынгӕны тыххӕй дӕр адӕймаг хӕссы уголовон бӕрндзинад. В соответствии с указанным законом было принято постановление правительства об утверждении значительного крупного и особо крупного размеров культивирования наркосодержащих растений. В соответствии с указанным нормативно-правовым актом крупным размером считается культивирование наркосодержащего растения конопли от 3 кустов. Марихуанайыл адӕймаг цайдагъ кӕны цадӕггай. Фылдӕр хатт адӕймаг рахизы тыхджындӕр наркотиктӕй пайда кӕнынмӕ. Уӕдӕ куыд федтам, афтӕмӕй наркотиктӕ чи пайда кӕны, уыдонӕн сӕ фӕстиуӕг у иу, ӕнӕрӕстӕджы мӕлӕт. Ницы уӕлдай у, уыдон афтӕхуыйнӕг рог наркотиктӕ сты ӕви уӕззау наркотиктӕ. Уӕдӕ уал цалынмӕ адӕймаг иу хатт наркотик ма бафӕлвара, уӕдмӕ уал хъуамӕ хорз ахъуыды кӕна, уыцы фӕндагӕй фӕстӕмӕ раздӕхӕн кӕй нал ис. Чертхъоты Регинӕ, Багаты Азиз, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Дзауы поселочы ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты ахуырдзаутӕн арӕзт цӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан. Уыдонӕн ма фадат уыдзӕн музыкалон скъоламӕ цӕуынӕн дӕр. Поселочы ма куыстытӕ цӕуынц гом сценӕйыл дӕр, уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон ӕрмӕджы. Ног азӕй фӕстӕмӕ Дзауы районы скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн зӕронд вагӕтты бӕсты ног арӕзт дыууӕуӕладзыгон сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуыр кӕнынӕн. Районы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй октябры мӕйы райдыдта ног бӕстыхайы арӕзтад. Районы администрацийы сӕргълӕг Макоты Уырызмӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Райдыдтам аразын иу мӕймӕ гыццыл фылдӕр рӕстӕджы размӕ. Ӕмӕ Джысауы куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ райгонд цӕдӕн ӕз куыд сӕу йӕ куыст, уымӕ гӕсгӕ. Августы бын фӕнд кӕнӕм, цӕмӕй августы бын фӕуӕм котельнянӕн йӕ фарсмӕ хъармӕн баадджыстӕм ӕмӕ мидӕггагон куыстытӕ ссӕуджысты. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанӕй дарддӕр ма сараздзысты сывӕллӕтты библиотекӕ ӕмӕ музыкалон скъола. Сывӕллӕтты библиотекӕйы къухдариуӕггӕнӕг Тыбылты Ледин куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сын ацы хъуыддаг у тынг ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азты. Директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕн библиотекӕ у сӕ уарзондӕр бынат. Урокты фӕстӕ йӕм фӕцӕуынц ӕппыныдзухӕй. Арӕх ауадзынц мадзӕлттӕ дӕр. Уый нысанӕн фӕцӕуынц районы администрацийы актон залмӕ, кӕнӕ та скъоламӕ. Ныр республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕджы фӕрцы сывӕллӕттӕ архайдзысты ног райдзаст кабинетты. Раздӕр нын уыдис уӕртӕ зӕххӕнкъуысты размӕ хорз библиотекӕ. Дыууӕ къомнӕт нын уыдис. Иу ран нын уыдис нӕ абонемент, иннӕ ран та нӕ читальный зал. Фӕлӕ хъыгагӕн уыцы землетрясенийы фӕстӕ махӕн уыцы уавӕртӕ нал и. Мӕ мӕнӕ мӕнӕ Вагон ис, ӕфсӕйнаг вагонмӕ. Уыцы ран сынӕвон у ӕви кусӕм, архайӕм. Стыр бузныг зӕгъын, чи йӕ аразы, мӕ кӕй хъуыдыйы ӕрцыдыстӕм ӕмӕ нӕ афтӕ сыгъдӕг ранмӕ бакӕнӕм, дзӕбӕх ран акусӕм ӕви. Еуал азы мидӕг ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм уыцы рӕсугъд бонмӕ, кӕдӕй райдайджысты аразын, мӕ наконец-то уыцы бон ӕрлӕууыди. Мӕ сын стыр-стыр бузныг. Афтӕ ма цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд цӕуынц гом сценӕйыл дӕр, кӕцы ис районы центры. Сценӕйы ӕрӕмбӕрзтой профнастилӕй, мидӕгӕй та дзы бакодтой сӕрдӕн куыстытӕ дӕр. 19 мӕйы ис озӕн сидӕр мероприятитӕ, сидӕр нӕ, фӕлӕ нын пълӕнттӕ ис ма цӕкӕмозӕн уыйджы бынатчы, хашы бынатеттӕ мӕнӕй. Ӕмӕ йӕ хафтӕ сплан кодтон мӕ мӕнӕ йӕ куыстытӕн сӕ фылдӕр уже фӕуд кӕны. Уӕм фадат уыдзӕн ногазон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзынӕн. Тыбылты Эльвира, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд «Абон». 2010 азы республикӕйы скусдзӕн базальты завод. Нӕ паддзахады территорийыл базальты бынӕттӕ сбӕрӕг кӕныны фӕстӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хъӕздыг у ацы пайдайы къахинагӕй. Заводы къухдариуӕгады пълӕнттимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Присы хъӕу райдыдта базальты заводы арӕзтад. Компани «Ирбазальт» сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕрывнӕлдтой проект реализаци кӕнынмӕ. Завод скусдзӕн 2010 азы. Ныридӕгӕн уал райдыдта арӕзтады фыццаг этап. Ам арӕзт ӕрцӕудзысты рауагъдадон комплекстӕй та административон бӕстыхай ӕмӕ цӕттӕ продукцийы ӕфтауцдон. Наш проект был экономически представлен, ну, был представлен в инвестиционную компанию «Инвесткапитал», где работают специалисты в данном направлении, которые просчитывают и экономические составляющие, и финансовую модель. И все исходные данные, которые мы представили с нашими специалистами в Российской Федерации, с смелостью заявили то, что наш проект, он хороший, он реализуем, и ввод в эксплуатацию у нас планируется в октябре 2018 года. Ныры онг куыстой республикӕйы территорийыл базальты бынӕттӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахсджиаг фактор у базальты куыст экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг кӕй уыдзӕн, уый. Мы исследование взяли Квасаталского месторождения, это село Дурджин, и Эрецкого месторождения. Но также есть другие месторождения, это в Ленингорском районе, в Джасском районе. Ну, пока мы ограничиваемся только этим месторождением, потому что они находятся вблизи нашего производства. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстон хъӕздыг у базальты къахинӕгтӕй, мах цӕттӕ стӕм гъӕдджын продукци уадзынмӕ, уӕлдайдӕр та базальты ӕндах тынг кӕй хъӕуы, уый хынцгӕйӕ. Уымӕй уӕрӕхӕй пайда кӕнынц арӕзтады рӕстӕджы. Нӕ базальтӕн йӕ гъӕд тынг хорз кӕй у, уый сбӕлвырд кодтой лабораторийы басгӕрстытӕ дӕр. Мы получили результаты по базальтовым породам, и они очень сильно впечатляют. То есть технолог, который занимается технологическими процессами получения базальтового волокна, подтвердил, что наш базальт является хорошим материалом, очень хорошим материалом для производства непрерывного базальтового волокна. Компани «Ирбазальт»-ы генералон директор Джиоты Романы ныхӕстӕм гӕсгӕ проекты аргъ иумиагӕй сисгӕ у 238 милуан сомы. Завод куысты бынӕттӕй сифтонг кӕндзӕн фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр бынӕттон цӕрджытӕй. Ӕрвылаз дӕр республикӕйы бюджетмӕ йе фтиаг уыдзӕн 60 милуан сомы. Базальтовая нить применяется в композитных материалах. То есть это могут быть, она заменяет полностью строительные материалы, начиная с арматуры, профиля и других, то есть геосетка строительная, дорожно-строительная сетка и много-много других продукций, которые востребованы будут на рынке Южной Осетии и за ее пределами. Наша основная продукция на начальном этапе будет это базальтовый шнур. Джиоты Роман куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ проект сыххӕст кӕнынӕн стыр ӕххуыс бакодтой уӕрӕсейаг специалисттӕ. Мӕскуыйы дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон форумы раразмӕгонд ӕрцыд хуссарирыстойнаг проект базальты заводы арӕзтады фӕдыл. Уым стыр аргъ скодтой Хуссар Ирыстоны базальты гъӕдӕн. Сырье, которое находится вблизи Цхинвала, то есть именно Южной Осетии, оно очень близко по химическим и минералогическим свойствам к так называемому эталону сырья, который все используют сейчас. Хуссар Ирыстон хъӕздыг у пайдайы къахинӕгтӕй, ӕмӕ чи зоны базальты заводы байгом фӕахъаз уа нӕ республикӕмӕ ӕндӕр инвестортӕ ӕрцыдӕн дӕр. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы районтӕй алкӕцы дӕр ис рынчындӕттӕ. Куыст цӕуы хъӕуты цӕрджытӕн ӕмбӕлон медицинон лӕггӕдтӕ бакӕныныл. Ленингоры рынчындоны ӕмбӕлон уавӕртӕ ис пациенттӕ райсынӕн, уым архайынц медицинон персоналы ӕмвӕзад ноджы фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Ленингоры районы рынчындонӕн уыцы иу рӕстӕджы йӕ бон у райсын 25 адӕймаджы. Кусынц дзы поликлиникӕ, хосгӕнӕн, диагностикон кабинеттӕ, лаборатори, тагъд ӕххуысы хайад. Рынчынтӕ исынц дыууӕ терапевты, хирург, лор-дохтыр ӕмӕ педиатр. Рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕдивӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фылдӕр ӕрбахатынц зӕрдӕхъӕнджын рынчынтӕ. Прием ведется больных в поликлинике и в приемном покое. Там его осматривает врач, оказывается соответствующая помощь. Если больной подлежит госпитализации, мы его госпитализируем. Если нет, даем соответствующее назначение, и он идет к себе домой. Жалоб со стороны населения нет. Квалификацигонд медицинон ӕххуыс, медицинон персоналы хӕларзӕрдӕйы ахаст, сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст палатӕтӕ районы рынчындоны пациенттӕн хос кӕнынц ӕмбӕлон уавӕрты. Нӕ исӕн къорд дзы баййӕфта аст стационарон рынчыны. Иууылдӕр райгонд сты дохтырты хъусдардӕй. Дохтыртӕ дӕр нын хорз сӕ хъусдард. Мӕ зӕрдӕ риссы. Мӕ давлени дӕлӕмӕ рхауын байдайы, куы мын уӕлӕмӕ схизы, мӕ зӕнгтӕ рӕсийынц. Ӕви термосы дӕр ис сабоссаг. Нӕ тынг хорз кӕсынц алцӕмӕй дӕр. Тӕхджын дзӕбӕх, тӕхджын бузныг дӕн ӕз, куы рбацыдтӕн ӕддӕ, куы фӕрвӕг дӕн. Ерын дӕр мӕ ныннадтой, ӕрбакодтой мӕ, мӕ рхуыссын кодтой. Мӕ маст ӕмӕ тыхджын хъыгдары мӕ, мӕ фарсы рисы. Ма стыр бузныг дӕн, дзӕбӕх кусынц ацы адӕм, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, ма стыр бузныг. Ну, дней 5 я здесь нахожусь в больнице. Я обратился за то, что сердце что-то это. Ну, меня сразу положили, сразу обследовали. К врачам претензий нет. Очень хорошее обслуживание, отношения доброжелательные. Как проходит лечение? Может, Лечение какие-то- проходит хорошо. Все, что и надо делать, они выполняют. Уколы, таблетки, ну все, все. Претензий к ним нет. Очень доброжелательные. Цхинвалӕй фӕхонынц специалистты, цӕмӕй уыдон бынӕттон дохтырты зонгӕ кӕной сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ ӕмӕ ма уыцы иу рӕстӕджы басгарой рынчынты дӕр. Ацы хъуыддаг ӕнцон у рынчынтӕн сӕхицӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ нал бахъӕуы Цхинвалмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ ма уыцы бон фӕстӕмӕ дӕр аздӕхын. Уӕлдайдӕр та Ленингормӕ транспорт арӕх кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр рынчындоны сӕйраг дохтыр Джиголаты Людмилайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хицӕн специалистты цухдзинады фарст у актуалон. Основная наша большая проблема – это кадровые. Это и врачебный персонал, и средний медперсонал. Врачей не хватает, поэтому очень много совместителей. Даже когда мы получаем замечания, это значит, что нас замечают, и наши проблемы они видят. Поэтому вдвойне будем стараться как-то улучшить. Коллектив это чувствует. И даже пациенты, несмотря на то, что они разные этнические, и грузины, и осетины, и русские, как вы сами видели, но тем не менее и коллектив точно так же, когда чувствуешь поддержку со стороны правительства и с нашего Министерства здравоохранения, я думаю, у нас все получится. Ленингоры районы сӕйраг дохтыр Джиголаты Людмила куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ алы бахатыдӕн дӕр ӕмбӕлон дзуапп вӕййы республикӕйы хицауад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕрдыгӕй. Уӕлдайдӕр та кадртӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Ӕрӕджы медицинон колледжмӕ ахуырмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты фараст адӕймаджы. Ахуыр куы фӕдӕн, уӕд стӕй ардӕм ӕрбацыдтӕн, арвыстой мӕ практикӕмӕ Цхинвалмӕ. Цыппар мӕйы фӕцыдтӕн. Стӕй 4 мӕйы фӕстӕ фӕстӕмӕ ардӕм ӕрцыдтӕн ӕмӕ кусын райдыдтон. Асти кусын иу аз, довольный стӕм. Дзинагары райгуырдтӕн, ахуыр куы фӕдӕн, ардӕм ӕрцыдтӕн. Мӕ Людмила Романовна арвыста нӕм практикӕйы 4 мӕйы фестӕм. Ӕрцыдыстӕм мӕ нӕ куыстмӕ райста. Ну, довольный стӕм нӕ куыстӕй. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сын. Ленингоры районы рынчындоны арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй районы цӕрджытӕн цӕуа ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Уый тыххӕй та кусын хъӕуы бирӕ. Уымӕн ӕмӕ рынчындонмӕ чи бахауа, уый цӕмӕй тагъддӕр снӕниз уа, уымӕн ахъаз кӕнынц бирӕ фактортӕ. Ацы хъуыддаг та баст у, куыд афоныл раст медицинон ӕххуыс райстимӕ, афтӕ ма медицинон персоналы аудгӕ ахастимӕ дӕр. Гӕззаты Еленӕ Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъта бон. Ныр та базонгӕ ут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Самбойы ӕппӕт Уӕрӕсейы боны цытӕн Уӕрӕсейы 100 горӕтӕй фылдӕры федералон ӕмвӕзадыл уагъд фӕцӕуынц турниртӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн турнир уагъд ӕрцыд Беслӕны дӕр. Хӕц райстой Хуссар Ирыстонаг самбисттӕ. Ерысты дыууӕ бронзӕ майдан рамбылдтой Дзауы поселочы минӕвӕрттӕ Беджызаты Арсен ӕмӕ Тедеты Гӕмӕт. Арсен архайдта 57 килограмм вӕзы категорийы, Гӕмӕт та 68 килограммы. Бацӕттӕ сӕ кодтой тренертӕ Хъоцыты Тамерлан ӕмӕ Беджызаты Гия. Турнир уыди хорз турнир. Стыр ӕмвӕзадыл уыди, тынг бирӕ хайадисджытӕ джы уыди, цымӕ нӕ хъомылгӕнинӕгтӕ джы сӕхи тынг хорз равдыстой. Цалдӕргай схваткӕтӕ рамбылдтой, ӕртыгай, цыппӕргай схваткӕтӕ ӕмӕ джы бафтыдис сӕ къухы ӕртыккаг бынӕттӕ. Ӕмӕ хӕуи мах нымайӕм хорз результатыл. Ныр та джы ма 25-й Евгений международный турнир Зӕуджыхъӕуы мӕнӕ хӕрдӕм дӕр фӕхуыдтой, мӕнӕн кӕд бонты цӕуӕд хӕрдӕм ӕндӕр фӕнды ходросы, ӕвӕццӕгӕн уырдӕм дӕр расайдзыстӕм. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕстбонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст. Бонӕй 12 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.